Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king Biyernes ning ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da ring kekatamung panalangin kaniting misa, iyabe tala pu ring makatuking kayadwanan. Para king intensyon da ri Katrina Jane Buluran, Rex Danan, Chini Jane Balagtas, and Geraldine Laksamana, para king karelang daratang a board exam. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Stephen B. Susi, Kura Paroko ning San Antonio de Padua Parish, king Lubao, Pampanga. Abe-abe taya pung ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. Sa pahayag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahon ng ani sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, miyabe-abe tamu pu kaniting banal a misa, ban abe-abe tayang purian at pasalamatan ing Ginu. Pasalamatan tayu pu ing Ginu, karing egana-ganang grasya a pagkalub na kekatamu. At ba ta ngan pu maging karapat-dapat kaniting banal a kapagmasusyan, sadya tala pamu ding kekatang sarili. Agkatan da kayu king pinandit a katahimikan, tanggapan tala pamu ring kekatamung maging kakulangan, ding kekatamung maging pamikasala. Abe-abe ta pu ngening manyawad kapatawaran. Iyagkas ta mi agnan-agnan ing kapanisyan, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu ngeni pu, kapatad, duku tala ding kekatamung buntuk. Sabian tala pu ngeni king Ginu kaniting banal a misa, ding buri tamu pung ipanalangin. O Ibpa ming mayupaya, mipnung sikanan mung antabayanan ding sablang pinandit ning bie mi. Panimunan mu ke sana king pamaglakbe king bie, pakibatan ding kekaming panalangin, at ikabus king sablang kaligaligan. Itubud me ing kekang Espiritu, ban pisan metungan na kami king kasalpantayanan at king pamakirake mi king keyang kasuyuan. Makapagsadya kami king kekang arapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nanung malyari tamung asabi tungkul kang Abraham a pipumpunan ning kekatamung lahi? Nung i Abraham mipanibalan ya pauli na mu ning nanumang depat na, abibitasa kung atin yang apagparangalan. Dapot e ya migparangalan arapan ning Dios. Uling ing kasulatan sasabian na, i Abraham meniwala ya king Dios, at pauli ning pamaniwala na, kilala neng banal ning Dios. Ing taung magobra, tatanggap yang upa. Ding upa na, e la metung a regalu, nune metung lang bage penintunan na. Dapot potang ing tau alang apakit a inobran, nune mu ing kasalpantayanan na king metung a makapagbanal karing makasalanan. Kanita ing kasalpantayanan na yang kilalanan ning Dios, antimong makapagbanal keya king arapan na. Iti ya kabud ing amanuan nang Aring David, kanitang migsalita ya tungkul king kanwanan na ning taung tatanggapan ning Dios anting banal. E pauli na ning nanumang depat nang mayap. Nuan la retang pepatawaran ning Dios king karelang karokan, detang tikpanan a kasalanan. Nuan ya itang taung e na na singilan ning Ginu karing keyang pamikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at penupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamirayatnan king keyang pusu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keya namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula kayu king Ginu, tumula kayu, ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misasaksakan la ring libu-libung tau, angga king mipapandamusak na la, i Jesus migsalita ya pang mumuna karing alagad na. Ngana, pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bageng makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala. At nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bubungan. Sasabian ku kekayu, kakaluguran, e yu pitatakutan ding makapate king katawan, at kaybat ala nong arapat pang marok. Sabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan. Tumakut ko king Dios, at kaybat nang mekamate, atin ya pang upayang mugse king impyernu. Wa, sasabian ku, tumakut ko kaya. E ro wari pisasali mura ring 5 denas? Makanyan man, metung man karela, e ne kakalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut. Maigit kayu ulaga kesa karing dakal a denas. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Good morning. Good morning pu, Among. Hi. Hello. Hello. Sige pu, kaway-kaway pa. Bakit balu tang mangisnawa tamu. Kareng pung makisan metung kekatamu king kekatamung online mass. Mayap a abak pu kekayu ngan, lalung-lalu na pu kareng followers ning kekatamung radio station. Makanyan mu naman pu kareng kanakung parokyanos, nung sakali man pung atin mu namang makisan metung kaniting misa, keta king San Antonio Parish, keta king Lubao. Atin kung pagtapat kekayu. Atin kung metung a bageng pitatakutan. Nanu ita? Oreni atsu la king arapan ku dening kamera. Ing tutu na niyan, mangakarugan ku ngening oras a ini uling tutu naman makatakut deng kamera. Ale, bakit? Kasi akakit da ngan ing e gana-gana. Kabang magmisa ka, potang ating kamera, balamu dapat ing galo mu, maingat ka. Pota atin kang gawan e kanais-nais, kabang magmisa ka, at akit da ngan ding sablang tau. Anya, ing tutu na niyan, lalakasan ku mu ing lub ku kanini. Agyang makiarap ku karening kamera ning kekatang radio station. Pero, balu yu, king bie tamu, miyayaliwa tang kakatakutan, ne? I'm sure ikayu man, atin kayung kanya-kanyang bageng pitatakutan. Deng aliwa, tatakut la king dalumdum. Patse madalumdum no, ay Diyos ko, ana no nerbyos, asna no king katakut. Deng aliwa, tatakut no man king tahimik. Patse tahimik no, balamu e na ka mipaindatun. Balamu malilingasngas ka, patse tahimik ing kapaligiran. Kalupa ngeni, katahimik tamu, ne? Sane ku kasi king mangye, anya patse tahimik anti ini, e mu balu nung nang pakiramdaman mu, ne? So, miyayaliwa ing takut tamu. Makanyan mu naman, atin mu naman tatakut kareng insekto. Atin tatakut kareng ipas, atin tatakut kareng dagis, atin tatakut kareng nung nanu man ing akakit tamung insekto king bale tamu. Makanyan mu naman, atin tamu namang kakatakutan a tau. Ale? Alimbawa, deng estudyante, kaninu la tatakut? Kareng mestra da. E ku mu balu nung anggang ngeni talagang tatakut la pa. Kasi balamu aliwa na ngening panaun tamu. E na kalupa niyang panaun tamu, tas ko, patse nilawe na ka ning mestra mu, atsu na itang takut mu, pota makurut ka, o kaya mabarug ka. Kareng magobra, kaninu la tatakut? Kareng boss da. Ale, patse atsu ing boss, ay, Diyos ko, ka-behave da. Pero patse alayu ing boss, atsu ya king aliwang bansa, ay, relax la. Ay, alayu pa mu ing boss tamu, pilang aldo, sana ya pa mu muli. Uling patse minuli ne, manaliwa na naman ing atmosphere, atsu itang ditak a takut. Balu yu, anya pisabian tala reni, kasi kening ebanghelyu tang mebasa, o ining paganakan ning Ginu. Ing sasabian na ning Ginu kening ebanghelyu tang mebasa, e ko tatakut kaninu man. Nang anggang agyu da mu ing apate da kayu, ninu mu kanu ing dapat tang pitakutan? Ing Dios. Kaya tamu mu kanu dapat tumakut. Bakit? Ot gagawan tayung makatakut ing Dios? E wari, maralas sabian tamu ing Dios malugud ya, maganaka ya. Ot potang kaya sabian na ning Ginu, dapat tayung pitakutan ing Dios. Ing amanwa na ning Ginu tang Jesucristo, kening ebanghelyung mebasa, ing paingatan na katamu king Pamagbanal-banalan. Pamagbanal-banalan. Anya keni ing ebanghelyu tamu mebasa, ngana sinabi nang Jesus karing alagad na, iwasan yu, pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo. At sanu ita? Pamagbanal-banalan. Kapatad, akakit na ngan ning Ginu ing eganagana. Akakit na ngan ing eganagana. Wa, atyu na ku pu karin, pati reng gagawan tang marok, akakit ning Dios. Deng agagawa tang mali, akakit ning Dios. Pero ining buri kung pabakal kekayu, akakit na naman ning Dios ing kayapan tamu. Akakit na ing kayapan ning bawat metung kekatamu. Anya, ing buri na ning Dios, maging tutu tamu. Marok man, mali man, mayap man ing gagawan tamu, itang tutu yang pakit ta king Dios. Anya, kening ebanghelyu tamu mebasa, ing panagkat na kekatamu king kanakung pamigunam, ing maging tutu tamu king pamanyapat tamung mayap. Napun migumpisa na ing kampanya. I am sure ikayu man apansinan yu, mekangeni no reng barangay tamu, ne? Karening mangampanya. Ngana pin itang dimdam ku, wow, ang galing naman. Natulog lang ako, paggising ko, marami nang mga tapat, marami nang mga malalapitan, di ba? Pero, ninu waring tutu karela? Ing Apung Ginu yang migibalu. Anya, nakaimportante kening daratang a alalan, bayu ta bumoto, mangadi tamu. Kasi ing Apung Ginu yang migibalu ninu karening kandidatu ing tutu sumuyu kareng baryu tamu. Ila ngan nung pakiramdaman mu la, bisa la ngan sumuyu. Ila ngan nung pakiramdaman mu la, masalese la ngan sumerbisyu, pero ninu ing tutu karela? Ing Dios yang mikibalu. Anya, kapatad, kaniting misa, o ining buri kung panagkat kekayu, sana maging tutu tamu king Apung Ginu, lalung-lalu na king pamanyapat tamung mayap. Balu na ngan ning Dios, akakit na ngan ning Dios ing eganagana a gagawan tamu. Ikayu na susuyu keni kekatang radio station, buri da kong dinan mayap a oras ne. Akakit ning Dios ing sakripisyung gagawan yu keni kasuyuan yu keni kekatamung arkidiosesis. Aneng kai e mi apapansinan. Uling maralas, atyu kayu king gulut ning kamera. Ikami rugu ing mapafront, ikami reng mayakit. Pero ing tutu, ikayu ing tagumpe nining misyun na ning kekatang radio station. Anya, kekayu ngang susuyu kening radio station, o ining pabakal kekayu, balu na ngan ning Dios ing kayapan ning pusu yu. Nanu man ing gagawan yung mayap, isundu yu. Nanu man ing gagawan yung kasuyuan, isundu yu. Uling oyan ing kakatulan na ning Apung Ginu. Anya, kareng pung manalbe tamu, makiabe king misa, o ini mu naman pu ing pabakal ku kekayu. Mayap kayu. Mayap tamu. Akakit na ngan ning Dios ita. Neng kai pu king bie tamu, deng tau akakit da itang marok, itang matsura. Pero o ini pangawakan tamu. Uling balu na ngan ning Dios ing eganagana, balu na ing kayapan mu. Isundu mu ing pamanyapat mung tutung mayap. Bendisyunan na kata ning Dios. Ginu, balikdan me ing mipnung lugud ining kekang balayan a makatipun ngeni keti, kapamilatan ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin a ipayabut mi keka, ngatamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan, parati ya sanang talan matalik karing turu nang Kristo, alang takut kenuman, king beluan a ing Dios e ne kalingwan kapilan man. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, kapilan man sana maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamamahala, king beluan a alang makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang miyembru ning Catholic organizations, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ya sanang gampanan mipnung kasalpantayanan ing karelang tungkulan, balang malawe ating katuliran arapan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran, ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makakilala tang banal arapan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaurasan, ring kapagnasan a parala da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming, karing miyayaliwang programa ning kekatamung radyu at ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis. Antimurin, panalangin para karing bansa a daralan sigalut ring mengamate at mengasugatan, lalung-lalu na king bansang Israel at Palestina. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, dirinan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo. Patawaran mu kami karing kekeng dewakan. Ilako mu la ring kekaming kasalanan, ban king tauling aldo, makapakiabe kami kang Abraham a kekang pepabanalan, kapamilatan ning keyang kasalpantayanan. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ayin. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto siklupan, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape, mayampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keyang kayapan. Tinggap mi ya iting alak, ayampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Manalangin kayu, kalugurang kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la rin ing kekaming panalangin at ain a daraun mi king kasalpantayanan at lugud, iatad na ke sana niting Eukaristia king kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, banal a Ibpa, king kapamilatan ning pakamalan mung Anak, Jesucristong Ginu mi. Ya ing amanu mu a king kapamilatan na, lelangan me ing meto sikluban. Inyang tinubud me ban maging talapagligtas ampon talapanatbus mi, mikatawan yang tau king upaya ning Banal Espiritu, at mibait ya king Birhen Maria. King pamanupad na king mal mung kaburian, at king pamipatatag nang metung banal a kapulungan para keka, inagpan no ring gamat na king kamatayan at king krus, ban sintengan ing kamatayan, ipakilala na ing pangasubling mie. Uli nita, kambe ring sablang anghel karing santo, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king asan ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing alagad na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne karing alagad na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, muna kambe ning kekaming Papa, i Francisco, i Florentino ing kekaming obispo, i Pasiano ing obispo emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king kapayapan, at ding sablang meaung na bie. Idala mu sana ding sablang meaung a bie king pakalulu mu, ketang maslag mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ing Birhen ning Santo Rosario, kayabe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong metung a pamilya ning Dios, abe-abe tayang ikanta ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ang pagsadyan ing panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapagligtas. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Akit tamu ngan pu, mikakametung ta king kapayapan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu Kaluguran kung kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ya ing tune manakit king sabla kekatamu. Mapapalad tamung kumbira king banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo. Amen. Amen. Ing Ginu atsu ya busal mu, sapat na ya, sapat na ya, kabud mu ing Ginu keka, mikagyu na ya, mikagyu na ya. Ing Ginu atsu ya busal mu, sapat na ya, sapat na ya, kabud mu ing Ginu keka, mikagyu na ya, mikagyu na ya. Ing Ginu atsu ya busal mu, sapat na ya, sapat na ya, kabud mu ing Ginu keka, mikagyu na ya, mikagyu na ya. Ing Ginu atsu ya busal mu, sapat na ya, sapat na ya, kabud mu ing Ginu keka, mikagyu na ya, mikagyu na ya. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming, a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu pu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Abe-abe tayang pangadyan ngeni ing panalangin para king daratang a BSK election. Manalangin tamu ban king daratang a pambarangay at Sangguniang Kabataan election, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. king pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirayit. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawang tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kapayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon mayna, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu sanang ing katawan at daya ning kekang Anak, a birian mung tanggapan mi king kekang dulang, pagkaluban na king dake king keyang bie, king ligaya karing banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu ke pu bie ing bendisyun, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan a mekisanmetung pu kaniting banal a misa. Makanyan mu naman pu karing kekatamung online followers, dakal pung dakal a salamat. Kekayu pung personnel and staff na ning radio station, dakal a dakal a salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang banal a misa, meyari ne, ume ta ngan king kapayapan at parating darapat mayap. Salamat king Dios. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, bie yumu panaligan di, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pangisnawan mi, daralungan mi, mangatatangis kening karena ning lua. Na mu na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepunan ning bie.